ZNP zia le tong kalsuan zan ding mate, tuate no gen theih dang gen in ah, tua khit ciang dotna dawnna kipan ni mate. Tua hi leh no hun hong pia ning ei, Pu Do Cin. Na mic khak kha dan ni lek cin kilawm e. Lungdam mahmah ei le, tuni no teng i vaihawmna tawh khatvei kimu thei kik i hih ciangin ah lungdam in. Kawlgam lamate tuni pen ka anena uh pen, lawmte hong tutkim theih lohna pen, Nipi ni tawh kituak kikhop hun cih khat, tua ciangin a kikhawm maimai, Khaipi bang bel Okatha pa bang, amah secretary ahih manin ah kikhop loh theih loh dan a tuat hi. Tua ciangin ah Pu Pu Thang zong hun zang ding ci hang maw khat ci ngel in ah, a tuan thei lo ding hi. Pu Pau Lut pen amau ci kha lian a lai om lo in ah, gam sungah a pai kul ding dan hi in ah, tutan vei hong dawk kei ven, hong kaset le la a phong zong ki-o thei kei. Pu Khat Thang tawh amau thuzakna khat nei in a om hi beng aw. Ci ngai mang pen tuni Ceumiat Zatana piahpuai hi in, tu laitaka tua sana a lawmte uh tawh amau a nai lian a kitheng pen tuni nai 8 a kipan 11 dong Zumate tawh amau i phoih khat tawh kimuh ding a na kigel in ah, tua pen ka man uh ciang, a hi theng leh hong lut lai ning kong lap lai leh, tua ciangin ah a kal lak a zong, ko gen ding, kei thu gen ding, teng ka gen khit ciang hong lut ning ci in ah, tu lai lian in ah hong lut thei nai lo hi, ci ngai mang. Tua dan in hong theisiam a kul in ci. Derek pen khualzin hi in ah, zani hong tung ding ci a phong tu dong kihong kikhak den lai, ahi teh hong tung lo hi ding in ah om in. Nung ka kiho lo uh khat ni thum bang pha in ah, zan a na dawn ding ci in ah phong ka setset leh a phong kingah thei lo. Recording in progress. Tua hi in ah ZNP party tawh thugenna pen khatvei Global Zomi supporter ah ken na nei ning in ah, na ngaisa zong om nu cin. Tua zong a kicing pian ding a ka ngaihsut hi in ah. ZNP party pen bang hang ding i hiam cih leh, i theihsa mah bangin ah i party pi ahi ZCD party kumpite in matpongten fund hong piak loh teh, Zomi min tawh lotdaw a thusunna a kinei ngei, wanzi nangawn a kisei ngei khinsa khat pen kumpi tawh kizom a, lotdaw a thugen theih nading a khuanazi sum ding, pine ah i ngah ding hamphatna, wanzi dinmun hi taleh, a dinmun a panmun a zate zong kingah thei lo ding. Tua ciangin ah i gam khantoh nading, i gam lam i lei puah nading, a thusung ding a gen ding om lo ding cih pen hi thei mahmah lo ahih takteh, ko a lunghimawh phadiak teng a min, a thu in ka gente Pu Khat Thang min lo kha pahpah ing in, Pu Khat Thang tawh na kiho masa a in, tua panin ah hong piang toto in, hong kibehlap toto in ah, tom gen to leng, party bang, matpongten bang ngah to theih nading ciang a kuamah tek i panpihna tawh kivaihawm thei in Pasian in a hun lap liailiai cih khawng, a hun khawng ka lap lo uh ciang zong ni nga peuh hong khangto sak. Ei party hang mahmah hiam cih ding pen thum vei li vei bang na tuak khin ung in. Ko zong a semte a tuih cung nei tampi om khol lo. I veina tawh a kisem ahih manin ah kawmthawhhuaina zong tampi om hi taleh, tuni ciangciang a kikalsuan to thei hi in, a nanunga a thupi mahmah khat pen TV a mawara tawh kisai tangko ding pen zan hal in ah Bob Tuang tawh, Pi Kai En tawh, Pu Pu Thang tawh, Ahi kei, Khaipi tawh Naypyidaw na pai in, Pi Cing Ngaih Mang tawh na vaihawm uh in ah, amau zan hal in ah TV na kizaih thei in, tuni in ah nitak nai 7 a TV pan in ah hong tangko in ci a, tua pen hong khah un teh TV pan in ah. Tua san ah, supna khat bel, la pen a hun na en ei le ei a saksuk ziau thei ding sa kha in, ei Zo la a kisin uh pen a khiatna kipuak lo kha ahih manin, a ni kan tat chiat lap lo kha ahih manin ah Zo la kisa lo, la bangmah pha lo ding. Khat. Tutak ciangin ah Zopau tawh thugen ding zong Kawlpau tawh bek tawh a lai a gen ding teng puak kha in, a Zopau pen kipuak lo in ah, tua pen Zopau tawh gen khuan om lo. Kawlpau bek tawh hong gen kha in teh ci bel, themkhat, a ne chet khat om pian in, ahi zongin ah Kawlpau in Zo gen taleng, Zopau in gen taleng, tun ciangin ah, Kawlpau thei lawm lo lawmlawm, a thei lo lawmlawm zong om nawn sam lo i hih manin ah, Pasian in ah a hoih pen ding mah zong hong gelsak hi ding hi ci-in ah, ngaihsutna nei hang. A Zo la bang zong va sak duadua leng, ei Zo mi teng in a din bel thanghuai sam dingin kuaman hong theihpih tuan khol lo ding teh cih dan khat in kiheh na kiheh nem ung ei. In la hoih mahmah a kipuak pen kisa kha lo, TV pan kisa kha lo ding. Tom pen Zoom lam tawh kicontact na tom khat a ne chat omna hang hi. Tak ciangin ah, Hlutdaw kusale pen mi 20. A vekin gen kei ni in ah, FPTP ci-in ah a tom, a tangpi teng gen leng, Amyotha Hlutdaw ah, Pu Pau Lun Min Thang, tua ciangin ah Pi Cing Ngai Mang, tua ciangin ah, Sia Khen Zam, Pu Sawm No, tua teng tawh kigawm in ah, a mi a cin theih nadingin ah mi sagih hi in ah. Tua ciangin ah, Pyithu Hlutdaw ah Derek Kam Za Al, Suangpite hi in ah, amah pen a kicing zero in meisen ni ci leng. A pu pen Sia Thang Kam, nidang a pastor masa, Suangpi panin ah, pastor masa pawl in Sia Thang Kam a minthang mahmah khat hi. Paunak tampi tak a gelhkhia laibu a bawl khat hi. Hi in ah, amah pen nikum ci mawk leng in ah, 20 kum in ah NLD pan Pu Piang Mungi, manager hi in ah, election manager. Tua pen ei hih Thangkai lam diakdiak ah Tedim i nisuahna lamah ei Zomi party panin ah mi ding i zon ciangin ah hong ngah hak mahmah sim kawmkal ah amah hong kipia khit hi ahih ciangin ah amah zong tungah a kilungdam mahmah hi. Khatvei in ah amah na TV panin ah, tangkona khat hong nei in ah tua pen nong na ngaihsak tek ding in hong lamen ung ei tua pen. Pen a dangten bel bawlbawl lai in ah tua TV a tangkona hong nei thei nai lo hi ci. A kigengsa vive uh hi. Takte, Pyine Hlutdaw panin ah hiah, Bulang. Bulang. Amah. Buyi Pau Za Lang. Hi in ah. Den ciang amah kigen khit ciang themkhat. Sem toto in ah tua hong tawp kuan in ah, Settuazi lamah Caidung ah, manager a sep khit tak ciang pension la in ah ei party ah hong lut hi ci. Tua gen ning. Tonzang pen, vai pen, nia kong gen mah bangin ah Tonzang pen tuni ciang dong toh thumna kiteelna ah pha ding hi cih ci ngiat theihna om thei nai lo. Pha lo ding hi zong kici thei nai lo in ah, tua pen pha lo ding khawng a kilamen tua pian hi mai. Ko bel Cikha pen luatluat latlat in ah me kipia thei ding ahih manin ah Cikha ah me kiten zong, Pyidaungsu ah zong kiten, commission te tung zong kiten. Tua dan Dita khangte panin zong ko lungsung zi tavuan la zo ding hi ung ci-a a kigel pen, tu dong kitel thei ding cih om nai lo cih ciang. A om zenzen leh pen tua sana Bop Tuang pen Pyithu Hluttaw ah mekuang lui dinga a kikoih hi na, Pyine Hluttaw ah Thang Lian Sum a cih Tuitumte, BEd master hi lai e. Amah master a mang khinsa khat hi na, a kician mahmah khat hi ci. Tua ciang meiset ning in ah, Amyotha Hluttaw pen Khazai kosapyu ahih manin ah Tonzang in a tua mah nei nawn lo. Khazai a ni tawh dena kong gen tengin ah a piai ding hi. Ken a piai ding cih tak ciangin ah Pyine Hluttaw le Amyotha Hluttaw pen A lai uh hong kia dan le kilawm va mah tawh. Hluttaw kusale tengin hawm dingin. Tak ciang a thu tak ci-in a hawm tak ciang a me ngah zah tawh a bangwan pen a PR ci-in a tua PR a Hluttaw kusale hong suak toto ding dan uh hi na. Tua ciang hong gen thei ing tua pen. Tua mah bangin ah Pyine Hluttaw zong, ya, Pu Pau Za Lang, aman Pyine Hluttaw ah hong dem dingin ah ama me tang ngah zah khempeuh pen a nuai ah kua, myone khat ah kusale khat kusa in ah kua hong gualsak in ah min kua a kipia hi ve, mi kua a kipia hi. Tuate pen ama i me tang ngah zah tawh kizui in, dena ka gen mah bangin ah myone dang a me a khia teng hi. Me tang khempeuh gawm dingin, me tang khempeuh lak pan ama ngah zah. Tedim ah pen ahih leh aman tam a ngah pen nak leh aman a ngah hi pah. Ai a nuai a PR a cih kua ten ah ama me tang tawh kizui in ah hawm dingin ah Hluttaw kusale, party khempeuh va Hluttaw kusale tengin hawm dingin ah tua i a chu ciah tawh kizui a a nuai a te a kahto ding hi. Tedim bang bel Pasian hehpihna tawh me a mia sung zah a bel, ngah a bel a zo buang dingin ah a kilam en mahmah hi hang hi. A yang PR ah i ngah theih nadingin ah zo bek hi lo a, a bup phialphial a i ngah leh PR tampi a kingah to ding. PR thum le li a kingah to thei ding. Zo mialmial bek khawng e le hong PR khat ciang bel ngah thei ve ni na, thum le li ngah ding hong haksa ding ci dan khat a kingaihsun ahih man ah, ama me a tam mahmah nading. Tak ciangin ah Pau Lun i me a tam mahmah nading pen i hanciam mahmah ding a kul. Tedim a zo bek tawh PR kingah thei lo. Zo mialmial bek tawh kingah thei lo ahih man ci hi. Tedim lam, Tedim lam tawh kisai in pen a pai ban dingte Laitui, Saizang, Gawng cih bang khuakim, naitaka a pai ding Tuilang cihte pawl pen Sazian lawmte na la in bangzah na guang zo hiam cih pen tu teng kithuza kawng in ah, Pungsan tung tawh mekhia in a kibehlap ding a kihanciam hi. Kawlpi ah pen Khaikam khuasung zatkuat li lian bek mah me kesen a kila hi na, 2000 cing zo lo. Hi na, 1700 le ci hin. A yang ko ka na behlap uh pen 300 400 hong pha in cin. Tua teng tawh bel me tang 2000 hong om ding hi dan. Galkapte me pen 326 bek hi a tung in. Ahi zong tun galkapte kibehlapte me na pha ahi tam, Tedim a bel me pawlkhat hong khang ve na. A khang zong bel tam tuan kei, 2000 khawng hi. Hi ngaihsutna ah galkap tua 2000 val teng pen galkapte me hi phial le zong Vuanthan pen 500 pha lo ding ahi teh, Vuanthan teng le galkap teng in me pia gai le zong ei a pen a tamzaw mahmah lai ding a kilamen hi napi in i ngaihsut bang lo thei ahih manin ah pawh ngaihsut het lo a i hanciam ding, no zong nong hanciampih ding uh cih tua hong gen nuam ing ei. Me tawh kisai. Tua le dena kong gen khat, bang hanga party nei hiam i cih bel dena kong genna a ban zom le, i bulphuh bangteng kinei a hiam? Cih tak ciangin ah ei lai-in ka na gel uh ciangin ah Zomite, Zogam ah Zomite zing vaihawm ding. Zogam ah Zomite zing vaihawm khawm ni ci. Tua pen i thulu pen ah i kikoih hi na. Tak ciangin ah tua mah bangin Zogam a sumpiang gentehna in ah ei gol lumual cih khawng tu ciang tu laitak a sumlut i kituhtuhna Hualngo tang nga a kici a cih uh gamgi to teng a, a wan a thuat a khawn teng pen ei Zogam in i khansa theih nading, a kibanga i khansa theih nading. Tu laitaka thautawi nam sagih a om teng pen i gawmkhop theih nading. Tua ciangin ah thautawite in Lai hat lo. A tam lo hangin. Ok. Zogam a dinga a ding uh ahihna, i Zomi hong minthangsak khat uh ahihna mah zong kiphawk in ah, kipahtawi hi, kizahtak hi cih zong hih pen ah gen nuam ing. I kalsuan zia pen ahih leh a tuamtek hi in ah, Hlutdaw pana ukna a lak sawm. Tua ciangin ah galkapte khut sung panin ah lak hi ngiat dingin, ei galkap tawh uk pah dingin cih tawh zong ngaihsutna hi in ah, khat a hong mian kei le hong khat a hong mian hi ding. Khat a hong mian le zong Zomite mah, khat a hong mian le zong Zomite mah Zogam ah zingvai a hawm ding hi hang cih tua ngaihsutna om pen hi in ah, i Zogam ah kilemna a om theih nadingin ah, a masa in ah ei sung kilem phot ding. Ei sung kilemna tawh kizui in ah, ei pyine sunga pau a tuamtuam, myone a tuamtuamte tawh kilem nading. Tua ciangin ah Kawlgam bup level a kilemna a vaihawm Zomite i hih nading. Tua pen a nuai pan, i gam sung pan kipan a, Tua tengah nadingin ah mu tampi tak na bawl ung in, hoih thei mahmah in. Ahi zongin tua pen matpongte i ngah nadinga kumpite hong thauhkhan theih nadinga kibawl bang mah Zomite vaihawm ding i cih mah bangin, Zomite in ah a tuam a ki-ukna i neih matengin i vengte tawh pen a kipawl thei het lo. Ahi mah, i hih manin ah hamphatna kingah thei lo, khaktanna, khaktanna, dona, suktuahna bekbek hong kinei den ahih manin ah, i Zogam ah ei le ei vaihawm leng ka hun tak ciangin ah ei le ei suahtak, suahtak a ki-uk thei ding cih ngaihsutna hi in ah. Tua ki-uk theihna ding a kal masa khat pen kilemna. Ei kilem loin piang thei lo ding. I kilem khit tak ciangin ah ei le ei ki-uk theihna, Kawlten kupai o chokhuan a cih, Kupai ochok khuat panin bang hong pai ding hiam cih leh, beemte bangin ah tu laitakin ah Wahten ama kumpi tawh kido sawm khol loin, ko pyine hong pia un, ko le ko ki-uk nung, thau zong tua zah nei zong, galkap zong tua zah nei zong, tua bang tua bang teng nei zong ci. Hlutdaw a om tak ciangin ah kal masa pen ah, hlutdaw masa pen ah vaihawm ding hi hang ci-a amau kamciam kipia in tu ciang dong kikap lo a amau a om khikhia hi in ah, tua zah dong a i om theih nading, ei gam sung kithutuak in, ei thautawi teng zong kithutuak leng kido lo sa in ah ei le ei ki-ukna a kila thei lua hi cih pen mipi in i muh theih ding, tu laitaka thautawite zong i muh theih ding, tua pen hong thupi mahmah ding hi. Kilemna pen thupi lua, a sisa i sanggamte, i tate, i naute kiphong kik thei lo. Ahih manin a si lai dingte i hotkhiat theihna pen ei sung kilemna hi-in, tua khit tak ciang a kal nihna, galtap tawh kilemna, kido lohna. Kawlgam bup level kumpi tawh kido lohna cih pen ZNP party i lungtang hi cih tua ngaihsutna hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tua hi in ah Bulang in ama lungsim a suak teng ko le ko hun hong kipia pah nuang ei leh ka kimeiset kawm un. Lungdam ei, Zomi bup makaite tawh kimuh theihna ngah ka hih ciang manin ah tu-in ah kei zong tun hih lai, zan in ah Ciai dong panin ah Kawlpi ah na tung in ah tuni zingsang hih lai ah zom om ciai manin ah zom omna ah Pa Thang kiangah na pai hi. Kei pen den a Pa Thang in a gensa mah in kei pen Tedim pan a FTT tawh mekuang lui di. Oi ing in ah. Kei pen ka khua lui pen Saiza. Hong pai. Ka pai laitak hi in ah. Den a ka cih mah bang in ah tua kei a ka mekuang lui dia ka kipatna tawm hong gen nuam ing in ah. Kei pen galkap sungah kum 25, 26 sung sem in ah, tu khit ciangin ah a zat lam pen hong paisak in ah, Kawlgam i muwada a yah ci-in ah tua ko pen a zat lam hong paisak, tu ka paina uh ah kei pen Pu Sawng Set tua i Wunyi Thana tung in ah kei pen Laito lam, Sadai lam ah tavuan hong pia. Tu panin ah Sadai ah pen Khalkha, Khalkha panin ah Lashu, Lashu panin ah Taungji, Taungji panin ah Ciai dong hi in ah kum 18 sung sem in ah tun pension a la leuleu, pension nih vei ka lakna hi in ah. Tun, tu ka lak laitakin ah hiah USDP te na party ah nong lut di ci-in ah hong hopih ahih ciangin ah kei zong ngaihsun in ah, Ciai dong lam ah zai matpung ten a tenguen nana hi in ci ahih ciang tua ka dawp laitak ei Zomi party pen hih lai-ah Pa Do Cin Thang in ah, Zomi party ngah ahih ciang tua lai-ah ei mite mah i pankhawm kul dih hi ci-a phone set ahih ciangin ah kei zong ngaihsun in ah, USDP hi leh pen Kawlgam bup ahih ciangin ah tu ciang kei i lai zong tawh a omsa om in ah kitheihpih ahi zong a hong forward dih zong tampi om ahih teh tu lai hi leng ci. Ahi hang nidang pekin ah Zomi cih pen kei i lungsim sungah ka pom khat, ka veina khat tawh, kum 2014 census hong pawh ciangin ah, Zomi pen i piak a leh Zomi ah i minam min i kum i kisuak thei cih tu ka theih ciangin ah kei zong tu lai-ah hanciam in ah Zomi a dia hi cin inn lam khawng tawh phone ka kiset theih khempeuh set. Tua hi a Mandalay a Pu Vum Liante, Khan Note, Gin Note, tu ciang Pu Do Zam Thangte cihte pawl. Tu ciang Tedim bang pen bel ka kitheih ngei lopi phone khial in ah Pu Deng Hau na leng tawh kiho in ah Zomi a na pia in cin amau pen bang cia ei i ko nambat tawh na na buai uh e, Tedim ko cih khawng, Saizang ko cih khawng in. Tu pan a na hi pen, tu pen ei 53 pha in ah hi 53 i phak pen ziza wenzi 53 hong pia het lo dia cian tu limtakin tel in ah i vek in ah Zomi a kilom khat in ah ziza wenzi bek hi nawn lo in ah gam khat i ngah dongin a kisem thei dia cian hi pen Topa na hong limlahna hi in ah tulai a na pia un ci in ah gen in ah amau zong tua ka gente pen pawlkhat in bel letkhan pai in ah tu zong ka na pia dih uh cih hong gen uh hi. Tu pan a tua bang a ahi laitak kei a ahi a nidang a thu a omsa hi mah bangin tun kei zong hi a ZNP party om cian hi hong gen ciang a Pu Do Cin hong gen ciang tua hi leh bangbang hi leh ei party mah ei minam mah kigawm dih hoih in te ci in ah tua Ken ka sizung a, ka sizung kei zong Zomi khempeuh in pen hih Zomi party cih pen a letkhan lo om lo dih. Zomi i nak a leh beh min nei khempeuh in ah, beh le phung nei khempeuh in ah Zomi cih pen Kawlgam dan i theih dan ngak tek ne guai. Lai. Kei sep zong a kul lo a Topa a tung pek in ah minam tawh hong makaih khin hi ci. Tu tawh kei a lut a in. Tu in ah tun zong pen hiah haksatna tampi om ci-in in ah hih hawhna ciahna ahi zong tun me suai dih cih bang ahi zong a tuamtuam haksatna om hi. Bangbang hi leh hih bang a ei mite in ah i minam min mah tawh kalsuan leng pen hun khatte a vek in ah mi khempeuh in hong thei tel leh khat le khat kitelkhelhna om nawn lo in ah i minam a dih sepzawh na dih thu hong piang dih cih upna tawh a kipan hi ing in ah tu panin ah tun nidang in ah pen lolai dih pathama lolai dih dutiya Daihna om lo pen khantohna cikmah om lo ding. Tua ahih ciangin ah tun ei Zomite pen a diakdiak in ah ei Zomite bang pen i kikhenna tam e, pawl tuamtuam om ahih ciang. Ahi hang hih pawl tuamtuam khempeuh i et ciangin ah pawl pen hoih mah hi. Ahi hang a hoih hangin ah kumpi zumpi dongah gen theih nading pen Hlutdaw lampi bek om ahi ve. Hlutdaw lampi om hian tu panin ah i gen zawh kei leh pen cikmah hun ah ei i thu pen lut thei lo ding. Ei i deihna pen kigen thei lo ding. Tua ciang genkhuan i ngah nading lampi tu in ah party khat bek om. Nidangte zong party zong a tuamtuam in ah kikhen thei lai. Ahi hang tu laitak lian in pen party khat bek hi in ah bangmah ei Zomi a kuamah ciat in ah i ngaihsut ding. Tu ciangin ah nasep ding vai tawh kisai in pen den a ci in ah tuni tak ciangin ah ZNP i muwada hong kigen ding hi in ah TV ah. Tulai ah pen thumei let, thugui let, thumei let, ngimna le tupna, sepzia, bawlzia, tute a om gai hi in ah. Tute khempeuh pen i sep zawh nading kei in a masa penpen a ka ngaihsutna pen i minam bup a kilom khat ding. Tu ciang i minam pen i itna, i telna limtaka kiciahna tel ding. Bang hiam cih leh gentehna in ah minam i cih pen a mawkmawk a hong piang hi lo a, Pasian in hun khat a hong ciaptehte minam cih Zomi cih hong piang. Gentehna in ah Abraham, Isaac, Jacob ci-in ah ei thu um mite in ah nasia taka i theih Abraham thu um khempeuh i bulpi hi i cih hang Abraham minam cih om lo. Isaac minam om lo. Jacob minam om lo. Ahi zongin ah Jacob panin ah Pasian ngiat in ah Israel ci-a a gen ciangah pen tua minam pen tu donga leitung bup in ah i zahtak minam khat a hong om hi. Tu mah bangin ei zong i pu i pa khang pen bang khang ahi zong Sen gam ah hong pai maw, koi gam ah hong pai, hong pai zong Cimnuai panin ah, koi panin kalsuan ci hi zong. Ahi hangin ah Zomi a cih pen hun khat in ah hong om in tu Zo A lai ei sungah a om ciang bekin i pawl, i kim i paam tawh bel pawl ci ni lai ah Kawl ahi zong, Kachin ahi zong, Shan ahi zong tute tawh kilemna bawl to ding tu panin ei deihna ti khempeuh i lungtanga a om metang khempeuh tu la gawmkhawm ding. Tua i gawmkhopna tungtawna hiah MP ko sem dih ciang ko zong a thei hi tuan lo, a thei hiah, i mipi Pi deihna pen ngai dih na, mipi gente pen kumpi tunga ten gen dih. Kumpi sawlna genna pen mipi tunga gen dih cih, bangcia ko pen tantama, a kikala sem bek dih hi na, a sem taktak dih pen i Zomi bup ahihna tu theisak nuam ing. Tua ciang i sep zawh nadingin pen kilom khatna a masa penpen i lah nadingin ah tuna, i ngaihsutna a kibang kei phial zong tu-in ah Hlutdaw panin ah metang tawh kihih lo in ah thauvui thautang tawh kisimna in pen daihna om thei ngei lo, kilemna, kikamkupna om thei ngei lo. Tua ciangin ah Hlutdaw mah hong om dih tu panin ah tu tungtawn in ah ei i deihna gentehna in thau tawi i leh zong bangci tawi dih, dena Pa Thang in a cih dan bangci tawi dih, koi lampi a zui dih, koi lampi pai dih, tua kei leh ei i gam ah i khantoh nadih bangci vaihawm dih cih pen ei mite kilom khat a kikum kik a tu tungtawn a hiah a Hlutdaw ah a kigen dih tu deihna in ah, ko hih lai ah tu laitak a bangci dia ai mi khempeuh in hih nuam lo ci ciangin ah, gambup level ah bangci dia ei a pen ei paunak a om mah in ah khua khat, nupa khat kithutuak khua khat in zo lo, khua khat kithutuak khua kua in zo lo a cih mah bangin ah eite kikhawm tua in ah i gam, i mibup in hi leng pen hiah mailam i kalsuan nadih tu i mipilten amau i sep dih, amau i theihnate a gen bek tawh hi loin ei a sem taktak dih in ah i kipat dih. Tua hi ciangin ah tun matpungten zum ah va pai leng in ah minam pen leival in ah minam mang lo in ah mi val in minam Tua bangin ah i minam khawng kem kei in leng pen a mang thei thu na hi ai ve. Tua hi ciangin ah tun a hiangin ah minam pen ei kep dih tavuan i neihna ta hiam cih leh, tun kei bang ka lawmte in ah ka min pen Pau Za Lang a hong thei hi. Ahi hangin ah, ken tun ah party panin ah, Zomi party panin ah, mekuang lui ding ka cih ciang a Kawlte mahmah in zong, Zomi mah hong a kisem thei. Tui Awk lo peuhmah ve. Na khat Kawlgam, Kawlpi a lai hat lo hi na, tu laitakin a ZNP President pu in zong amah hun man lopi, hun ngah lopi pi in hong zom ahi te maw. Phiat ni na hong lut kik le la, den ciang hun amah pia kik leng maw ya, ZNP President pu pen kikhawm lai ding cih khawng ahih ciang a, amah hun hong ngah sunsun ahih teh hun neng khat e la, i lawmte hong lut kik man eu pak ni mate, ZNP President Pu Khaipi a hun pe nei nang, tomno nang i gen nop teng mate khut bengna tum awk ni guai. Ya, Pu Do Cin te na na ngak pak uh maw ya, President Pu Khaipi hun pe pak hang ei. Ai, lungdam hang ei guai, tuni pen a diakin a tua live na muh zong i gam i nuntakna khat a ciam khai uh te cin gen nuam ing ei maw. Kawlpi pen tua live om nadinga amau sum tampi tawh na lak uh a kimu kiaukiau hihna pen a hanciamna uh khat, respect pe nuam ing ei maw. Tua pan a mailam ah i lunggulhna teng pe dinga hoih takin kihong thei ding cih i lunggulhna pi pen hi. In tuni na lungdam mahmah in a, hih tengah kong pai theihna pen a khat veina zong hi pah maw. In nidangin bel live bel na la en den ing ei. Kong muh teng vive tawh tuni a tukhawm pen lungdam mahmah ing cih gen nuam ing. In a zan in a hih dan om ciangin a ci in a, dia o group a kam a pawlpi ah secretary sep in a nai 10 kipan ding pen zekai leng lem lo cia ci in a. Den lawmte tu tam maw cih leh na tuai cia ka lungdam mahmah in hiah, Vice President Pa Dang Hai zong hiah, hiah ua khat pen zong pen Pa Sawm No maw, Pa Sawm No zong hi in a, amau zong Kawlpi om dih lo khin ta, tua ciang Bulang zong hi in a, amau teng zong Pu Dang Hai lungdam mahmah ing cih gen nuam ing in a, tuni in a, zan in a gen dih pawlkhat zong ka kipian se in a, ahi zong in a, i hun toi ahi ciang in a, kei pen hun nang khat ah hoih takin a kikum nuam ing cih hong gen kik nuam ing ei. In tuni in a pen tampi tak ka gen tawh kibang cin, tua i tupna zong kibang cin, a diakin a i minam a dingin a i pauan theihna khat Topa in a hon pia kei ciangin a kalsuan khawm ni. Nungin zong ei mapongten kiat loh dektak ciangin a kipatau lo mahmah in a bangci ding ci in a ka lungsim sungah Kawlpau khan suakin phaya ne a sa piu me, phaya ne a sungtan me ci in a, Pa Dangte thu ngen khawm ni, thu ngen ziau in a, bangmah i buai lo hangin thu Pasian i ap le Pasian a hong gualzawhpih ziau maw. In tutung zong ZNP in pen pilna kinei lo, siamna kinei lo, ahi hangin a Pasian it vive kikhua khai ciangin a Topa in a hong gualzawhpih ding hi cih nambat khatna Pasian koih ni. Nihna ah a pil a siamte a neite in a idea kipia in semkhawmna kalsuan leng gualzo ding hi hang. Thumna ah diakin mah bangin a hih lamah MP te ci ziau ni maw, MP te, FPP te zong in a amaute i kalsuan zia ding pen nidang bang lo ahih ciangin a guideline pia in a i panpih peuh leng ei pen midang tawh kio lo in a i unau sungta pu tu teng kio ciangin a gualzo lo nim lo ding hi ci in a, tua hong gen nuam ing in a, i tu teng bang ko zong dena Pa Dang gen mah bangin a hih teng a thak ve ka hih ciang a nasep dan pen kisiam lo mai. In zani bang zan nai 11 khawng a inn tung kik in a ko tua TV a program a lai vai view zai di pen ko buaipih za a ya ya lo suak mai ve maw. Ahi hangin a hoih tak zaih thei veve ung. In tua tungtang ah i party khat i cia mi hong thupi lakna khat pen ken zong themkhat tua ka paina hong gen leng Naypyidaw kipai, Naypyidaw pan a tatkung pen taizak kim nei ve kipai phei leuleu in a tua tun ciang a ko kipiansianna pen Zolai hi in ahi hangin a bangmah hi leh no a Zolai pen nung pia kha lo cin a Zolai le Kawllai tuai khawm a khak ding pen ko zong a bata pen bek khal ziau kai ciang ua a tawpna ah Kawlpau dinga hoihzaw cin genpih un ah, tua tengah uliante cin maw, tua i pai cianga amau a zaih ding group na om, tua ciang a tungah i MRTV lian pente na om, tuate UC te na om. Ko kitai pen ngenget gen ngenget in ah, Kop Tuang tawh kei tawh Kai in tawh ci le, a tawpna ciang amau zong hong pila ka sak a, hong hong set kei a vuanzi pa hong pai in ah, tua hong genpihna a tawpna ah hisak mai ve ni e cih ciang tung sam Pasian thupha tawh a hiang a, amau committee te na va khat peng paina le ko kimu khawm ngiat in ah, kei ciang un amau i Zomi Party pen, hi Zomi National Party pen tuam piak leng mi mun a hoih kik kha le hong ci un ah hong thum kik un, tua ciang in ah kipatna le tawpna Zopau zang thei uh teh hong ci in ah, nitak ten nen leu cin Zopau tawh hong no setsak le Zopau tawh mangpha khakna maw nel thei un ah, tua vai in ah i kitangsapna om kha ding. Tua pen diak in ah kei kician lohna zong hi in ah, i Kawl lai pen kisim napi in ah khatvei ciangah a paidan kithei lo pakhat zong om in, tua pen hia mipi tungah Zopau khian ciam pen a lem loh hang in ah Kawlpau tawh takin kipau thei in ah, a panna le tawpna zong Zopau nget tawh nosetna le mamakhana kinei thei cih tua teng ngap dei pak ning ei. Unam peuhmah in ah, nidang ciang in ah kei zong hoih takin ah hong kipiansian ning in ah, gen nop tampi tak om. No teng tawh ka muh khak lungdam ei. I u khat Thang bel nidang muh khin, Thangpi zong theihsa, hia U Mangpi bang theihsa vive maw. Cin hia Pa Mungte zong in ah, hia Suan Kim bel online pan a tel mahmah maw. Sawm Liante zong in ah, no US a om teng tun in ah i kimu khawm a i om pen tha ngah mahmah le lungdam mahmah ung cih tawh hong gen ning in, hun na kimu kik ni ei, lungdam mahmah ei. Tun ah lawmte ban zom hen la, ken live ah nen kik ning maw. Topa thupha ci ni ei. Lungdam mahmah ei, Pu Khaipi, ZNP President Pu, hun tampi tak, bangci dei a, hun muai mahmah. Nak bangci a schedule kawcik mahmah kawmkal ah hun nong piak man lungdam mate. En tha ka ngah mahmah khat a tomkim ci kang gen in, tua khit ciang khatvei limtak hun la pha ni cih pen nana, tua zong gel khol ding khat maw, mailam un tua khat hong pai in ah, tua tha ngah ing mate, mailam un mipi in zong tua sang den ciang zong dotna min sin tuate pawl zong, nang zong i kimuh kik ciang dotna hong dong leng mate, diak in ah kitel khit ciang in ah i dinmun ding koi bang hi ding mate, koi dan in ah om a bang sia mipi khan minam khantoh nading bang dan sem thei kitel khit ciang zia ding ci ni maw. In tua pen a kik ciang in ah kikup, i kimuh kik ciang tuate pawl zong kidong to leng mate. In lungdam mahmah ei Pu Khaipi, nang pawlpi sungah la kihel na hih teh nang i ziazia tawh tua ciang hun nong piak zong lungdam cih mate. Tua hong gen nuam ung ei, ZDF i min tawh. Ena hia Pu Do Cin te lawmta lam panin a Kawlpi panin a lai ung ke mawk in ah, Kawlpi dan, Kawlgam dan khat a ciamciam ta suak hang in. No nong zom kik ding uh hia? Tena lai ke batin ken zong ka gen di teng, tha ngah luai na a gen suk mang hing in a kitel diam, kitel lo diam thei. A taktakin pen kei i sep di a dik a ken thugen zong a gen thei ken. Ken pen tuna kumpi sungah ka sep lai na ka tungsiate i thugen mang in a tu dong pension ka pai dong in a sem hing in a. Tun pen mipite i thugen teng tau ngai khempeuh tungah Topan thupha piaksak ta hen aw. Amen, amen. Pu Sawm No hong tu thei ven, amah hun i pe dia. No hun hi ei, Pu Do Cin. Pu Sawm No na mic kikhak ve aw. Okay, mi ve. Hello. Gingin. Hello. Kizai. ZDFI makaite le leitung bupa Zomi makai khempeuh tungah zahtakna kong pia masa hi. Tua in ah kei pen kuaman zong thei khol lo ahi zongin ah Zomi it, Zomi a vei khat ka hi hangin ah bangmah ka sepna, ka bawlna bel om nai lo ahi zong tu tung ciangin ah Pasian deihna om hi dingin ka om a, kei bang zong bangmah mite lakah zong kihel ngei lo khat ka hi hangin ah makaite in ah hong zawn in ah kei zong bangmah kicinna ka neih kei hangin ah ka veina tawh na na kihel in ah makaite i nung na na zui toto in ah hih i party pen Pasian thukimpihna om ngiat hi cih mu ka hih man ah tha ngah mahmah ing. Tenang kigensa mah bangin ah la zekai lo, la manlang lo khat in ah i vai teng i kiaukiau in ah na khempeuh hi ciang senpi hi. Tua kawm Ahi banga a ding ding mi a kizon ciangin ah kuamah kingah pak lo ahih manin ah bang le bang le Chin lawmte in ah i party i Zomi a nuntak theih theih nadingin ah ci-in ah micinsakna maw, sing om lohna gua kizang a cih mah bangin ah kei tua ahih leh i Zomi i party i minam a kip theih tuam nading a beisa in ahih leh i makai masate in a na sep na bawl nasate a kizom hi a, tu bek a a kivaihawm a, a na a kisem hi peuhmah lo in ah tu hun lai, tu hun ciang a beisa in ah i ZNC ah, i ZCD ah, ZCD ciang a kei zong a na kihel ngei khat hi in ah, ahi zongin ah tua laitakin ah panmun cih zong nei lo, kihelna committee sung kihelna khat zong nei lo. Ahi zongin ah minam party, minam makaih khat ahih teh ci-in ah lawmte zongin hong zawn khol lo in a nung na zui zui in ah tua bang teng tawh na hi to ing. A tu tung ciangin ah cih mah bangin ah i ZCD lah hong khenpi nawn lo ahih manin ah i makaite Zomi a it a ngai a vei tengin hong vaihawm ciang hi ciang a tung to hi hangin ah tua kawmkal ah kei bang zong denai cih mah bangin ah a micinsakna i za khat in ah Pasian hong deih ai tam cikmah ka mang mat ngei lo, ka ngaihsun manga zong ka mat ngei lo khat. Hih bangin ah mekhuang lui ding sen khawng in ah Pasian in hong koih to hi. Sep theih bawl theih zong om lo hi mah ta leh tuni ciang Topa hong kalsuan pia manin ah note vang, i Zomipihte vang, Zomi makaite vang tawh kei note tawh hih bangin ah a kiho thei hi. Tua hi kei leh kuama theih khat zong hi lo hi. Hih bangin ah i Zomi ahih manin ah note tawh a kiho thei kaihna pen Topa thupha hi. A angtang ing. Tua hi manin mailamah i maban om lai khempeuh ah note mah in nong van lo na ko thaguak, ko, kei bangin kei thaguak tawh ka sep zawh ding khat zom lo. Tua hi manin ah bang le bang le note mah ente a, note vang mah te, note i nung mah zui a, a kikalsuan hi. Tua hi manin ah mailam in kalsuan zia ding khempeuh note mah in ah thungetna kipanin a kitangsam a cian hoih nono advice in ah lam nong makaih tohtoh lai ding uh tua. No a makai mipil misiam Zomite Pasian in note te gam ko na tua vilvel a no teng hong sai ni na khan u sa la ma ma no Topa non sakin i ni mi na Zomite leitung bup in hong theih nading tu tunga Zomi National Party cih MRTV pang kiko tangko khiat tak ciangin ah angtang luaina kei bang ka khitui a luang hi. Tua ahih manin ah mailam ah no teng mah Topa'n thuang pen se nawl zong lawhcing a, ni khat ni ciangin Kawlgam ah gualzawhna pawlkhat ni zong ah omna peuhpeuh ah thungetna pa om kim ciang lam Lai khia zel ven maw? Lai hat pha lo le kilawm mai. Lai hong kia tai na. Ai ve, tu laitak i Kawlgam nuntak zia, i Kawlgam internet pai zia dan hong hi en cin, aw, hong suak to kik leuleu ei. En, hong ngak ten ta nung ei, a ban hong zom o. Zang nop ei na thugen. Bang pan ei tak, na follow. Ka gen dih kei maw? Kei gen ding pen. Na khupna kiza khin kei ei. Tua ahih manin ah bang le bang le. Ei, mai, no, a diak a deuh in ah ZDFI te a kipan in ah leitung bup a Zomi a it, Zomi makai te Topa Lai bel a awk mahmah hi mai in ah, ZNP party lawhcin a le Zogam bup ah wifi a nasia mahmah ding in ah, 5G wifi ngah nading in ah MP te in hong vaihawm ding uh hi. Tua hi in ah mipite in ah ZNP tha pia ni cih tua kigen nuam hang ei. Zogam bup ah wifi hat mahmah ding. Numei naupang, mataw, sang naupang, i sangte ah wifi kizang ziahziah ding in ah, gamdang pan a, mataw, sangsia ding, gamdang sang naupang, Zomi sang naupang, mipil misiam tak tampi tak in ah, ei khua tek bang, mataw, Zoom tungtawn, wifi tungtawn a pilna kihilh ziahziah ding. Tua ding in ah i MP te in ah Zogam ah wifi hoih nading a hong vaihawm pah ding uh hi ei. Tutung i tuahkhakna pan a i gen hi maw? Tuate i maban lianpi hi in ah wifi na deih a leh ZNP vote pia ding. Tua hi in ci. In ah tua khit ciang in ah hih teng ah Tedim FPTP pan in ah a pangpi, Pyine Hlutdaw a ding in ah hong dingpi ding ahi Pu Pau Za Lang in ah a gen pen nidang in ah kumpi na ka sem a, huanthan ka sem a, tua hun laitak in ah ka tungsiahte i cih bangbang mang in ah hanciam in ah na ka sem hi. Ahi zongin ah tu in ah Tedim a ding in ah tangmi ding in ah nasem ding hi ta ka hih manin ah mipite i thu, mipite i la, mipite i deihna zui-in, mipite thu mang in ah na ka sem ding hi ci in ah kiciamna le hanthotna hong pia ahih ciangin ah tha ngah mahmah hang cih tua pulak nuam hang. Tua hi in ah Pu Pau Za Lang Tedim pan in ah Pyine Hlutdaw a ding in ah hong kithawi ahih manin ah nasia tak in ah vote ni. Amah pen FPTP mah hi ding in ah ama i lawhcinna, ama i vote tam ngahna tawh kizui in ah aman Pu Sawm No te ahi zongin ah tampi tak mataw Pyine Hlutdaw ah hong tonpih zo ding dinmun ah om ahih ciangin ah FPTP Pyine Hlutdaw pan in ah Pu Pau Za Lang vote ciat ni. Zogam ah wifi hoihsak ni. Step masa ding maw? Set tua hi. Tua khat hi in ci. Lungdam ei. Chairman pu na hun ding tu pak kei ngei. Kingah luai, kingah luai. I Kawlgam zia bel i thei hi na, ZNP pute tungah lungdam mahmah maw. Wifi internet la hat loh kawmkal, buai kawmkal ah hih bangin a hun nong piak un ah, na hang un ah lungdam mahmah cih tua hong gen nuam ing. En den ciangin ah zong, ZNP General Secretary pu i a thugen nung a amau ZNP Facebook ah a khau zong mate, tua zong khatvei hong khah kiksak nung e, a thugen kician mahmah maw, Secretary GS pu i Derek i gen maw, tua zong thupi mahmah i manin ah, ei mite i kituah theih nading, a koi mun, koi mun em zong a khat le khat i kilapsang diamdiam theih nading mah a ngimna pia uh i manin ah, ZNP Kawlgam a omte in ah, vote pia thei dingte in ah vote i piak ciat ding cih tua takin ah tha kipia hang. En gamdang panin ah bel direct a kihuh thei lo ci hi in ah, amau upadi om ahih manin ah, en i huh theih pen kam le pau tawh mate, koi dan a tha kipia thei ding. Tulaitak zong bel kiteel hun ding ahih hangin ah, a taih a khan mate, opposition zong tampi om man ahih manin ah, teelcing ta ding zong thungetna zong i phawk tek ding cih tua zong kitheisak hang. Enna khat peuhpeuh ah pen haksatna om den hi mah tawh. En MP a sem dingte in ah zong lungkia het lo a, lungduai tak a, ei mite kithutuah nading, i minam i khantoh nading hi ci a nong sep tangtang ding uh cih tua a thakin ah tha kipia nuam in kihanthawn nuam hang mah tawh. En, amau lai hat lote kidotna dawnna lampang pen hong lem nawn kei le kilawm maw. Ei a US lam a te in ah, hih tulaitak US thuthang dan Pu Suan Kim zong om thei. Tua khit ciang tunai in ah Pu Khat Thang in zong ama i Facebook bang ei ta, bang ei a, zatui vai maw, tua vai khong zong om. Tua khit ciang tulaitak hih tu sung teng i Saudi Prince mate, tua hong paina khong zong om ei te amau a gen nop uh, tua ciang Pu Mangpi in zong a gen nop giugiau min cin mate, khat khit khat in ah gen ni in ah, tulaitak US a ci ni dan le i muh dan teng mate, tua ciang tua ZNP tha i piak theihna dan ding ci ni, positive lampang ah maw. Ci ni in ah, Pu Khat Thang in ah gen khin ei te hia Pu Mangpi amah pansak ni in ah, tua khit ciang Pu Suan Kim, tua khit ciang Pu Thomas, tua Pu Sawm Lian mah tawh. Tawmtek gen ni, kikupna. Hun sau la nawn kei ni mah tawh. Lungdam ei Chairman Pu, Pu Thangpi, tuni hun nong piak manin ah lungdam angtang mahmah ing ei. A diakdiakin ah tuni ZNP party le ZDFI kimuhkhopna hih bang danin ah i neih theih pen Pasian hong hehpihna, Pasian thupha hi ci-in ah masa in ah Pasian tung lungdamna gen masa nuam ing. Bek tham loin ah hih bang dan hun i neih theih nadingin ah, ZDFI makai lam panin ah zong, na ukkuai panin ah hun tampi tak bei in ah organize nong sepna uh, vai tampi tak, hun tampi tak na beina uh zong om in cin. Bek tham loin ah inn lam panin ah, ZNP party lam panin ah zong, a makai Pu Khaipi, ahi zongin ah Vice Pu Cin Do Thang, ahi zongin dena i muh galkap bu, Pu Bulang, oh, Bulang ahi zongin, Pu Sawm No ahi zongin ah, hun hong pia tek na hih man un ah nakpi takin ah lungdam hi hang, lungdam hi ung cih tua lungdamna gen nuam hang. In Kawlgam pen i theihsa mah bangin ah, Kawlgam suahtakna a ngah cil a kipanin ah tuni dong a kibuai toto, kibuai toto, kibuai toto hi in ah, kilemna hong om panpan hiam ci leng lah buaina hong tung zel cih khat hi in ah, a cycle pen a om toto, om toto ci mai ni in ah, i ciat ciang hi in ah, i theihsa mah bangin ah 21, Spring Revolution hong om a kipanin ah i gam sung nidang sa in hong suksia zaw in ah, Kawlgam sung mahmah zong buai citak buai in ah, tua mah bangin ah ei a khuaphawk khol lo i ci hiam, hua mualdawn a teng Zomite Chin Pyine sunga pau le ham tuamtuamte zong ahi vai in ah nakpi tak a siat lawh lai zang hang in ah a hehhuai le dahhuai mahmah hi in, tua sung panin ah zong kituam gen le hang, Zomi kampau Tedim District sungate bang zong i kithutuah ding zah in ah kithutuak zo nai lo i hih manin ah lungdal nuam het kei. Ahi zong khuahun pen a paipai tuihual bang dan in ah a luangluang ci mai ni. Tua ahih manin ah khuahun tawh zong kituak a i kalsuan theih ding zong kisam ding hi in ah, a diakdiak in ah Kawl kumpi pen kuamah in ah tha ngah lo cih pen i theih tak hi in ah, sangak tungah lungkim kua om ding hiam cih a kigen paunak om zel mah bangin ah, galkap kumpi pen tha kingah lo tek mah hi a, ahi zong tha ngah loh tawh a piang hi lo in ah, a tuihual tawh khuahun tawh kituak a kalsuan theih ding zong kisam ding ahi ciang ci in ah, diakdiak in ah ZNP party lam pan a ten zong party lai tawh, naingai lai tawh lut in ah i gam sungah ki-itna, kilemna, kithutuahna om kik theih nading cih tua Mangte pau le chance khat a pia kik a hanciam kik dan in ah ong mu ing in, hi zong i gam sungah daihna om theih nading lampi zon kawikawi ding hi in ah, thau, vui thau tang zang in ah zong, Kawlte pau le in a thagum zang in ah zong maw taw, kinawk hang in, kingi hang in ah, ahi zong in ah phattuam luatna pen tu ciangciang kimu nai lo hi mai in ah, tua ahi tak ciang in ah galkap kumpi ten bang ci in ah bang sawm bang ciang tunpih ding hiam bel zong thei kei hang. Ahi zong in ah lampi khat ong kihong photphot ahi tak ciang, ahi zong a sia zong pan in ah a mong khat mah zong suak ding ahi ciang ci in ah a hoih lam in ah kei bang in ah ngaihsutpih ing in, tua ahi tak ciang in ah, thautawi ten zong i thaute khia pah ni cih hi tuan lo in ah, thautawi ten zong i maban zom ding, tua mah bang in ah naingai lam a lut sawm ten zong naingai lam pan in ah i manama ding i sep theih om peuhmah ding ahih man in ah, tua pen i hanciam ding tua khat kei lungsim ah i kalsuanna tungtawn in ah hoih ka sakna le ka thangahna ong behlap to nuam ing. In i theihsa mah bang in ah i Kawlgam sung pen ah, media pen haksa, internet ahi zong hi dan a kizopna pen haksa mahmah ahih man in ah, a diakdiak in ah Kawlgam sung a tu laitak gam sung buaina tawh kikawmna zong haksa, kizopna zong haksa, khualzin zong haksa ahih man in ah, kitelna ding, kitelna bawl ding cih ahi kei sam hang, a kuapi zong mesuai a vak thei zong om khol lo kha ding maw taw. I ngim i tup dong bang hiam cih zong mipi zak a zong gen thei zong kim khol lo kha ding ahih man in ah, hih bang dan in ah, ZDFI in ah platform khat bawl a, i makaite, i minam sunga mekuang lui dingte hun pia a, mun pia a, i kuppih thu i gensak zong i mana ding ah, i manama ding ah, eite in ah, ZDFI te in ah ahi zong a midangte khempeuh in ah zong i seppihna khat hi lo ding hiam ci-in a ngaihsun ka hih man in ah, i kalsuanna zong Pasian in ah thupha hong pia ding in ah lamen mahmah ing. Tua hi in ah, den a thugente, makaite khat ciat i thugente ka ngaihsut tak ciang in ah ka lungsim ah bang suak hiam cih ciang ah, amau gen mah bang in ah ko tha ko ngal bek tawh zong bangmah tangtung zo kei nung, note mah in ah zong pilna siamna idea hong pia un la ci a kipan in ah, amau lam pan in ah kiniamkhiatna tawh lungsim kihong tak in ah hong pulaknate uh zong ka mu a, ei lam pan in ah, pilna siamna nei zaw hang, thei zaw hang cih hi zaw lo in ah, a sang ding lamte ahi zong a gen ding lamte kihong tuaktuak ahih man in ah, hih pen thupha in ah kai ding in ah ngaihsun ing. Tua ahih man in ah gam sunga om, mekuang lui a gam a ding, minam a ding a kipiakhiate zong, no a ding lam khat pan in ah zong, lungchung i ah ci mai ni in ah lauhuaina zong om thei kha ding, vai tampi tak zong om thei kha ding, personal ahi zong, innkuan ahi zong lauhuaina zong tampi tak om kawmkal ah, no mahmah in ah i gam i lei i minam a ding ah na hoih ka sep zawh khak leh ci a na khensatna uh tungtawn a nong kipiakkhiatna uh ahih mah bang in ah, Topa'n no innkuan, no mimal khat ciat le na innkuan sung uah, nopna daihna ahi zong bitna mah ta, Kawlte pau le lungchung i safety hong pia hen la, zonna vaihna sepna bawlnate zong Topa'n hong gualzawhpih tawntung ta hen. Ko kong huh theihna uh ahih leh bel thungetna tawh hong panpih thei ung, gamdang a omten. Tua ciang in ah ngaihsut piakna tawh hong huh thei ung. Tua ciang in ah media lam pan in ah, ZNP te in ah a ngim a tup uh a sawmna uh bangteng hi cih pen ko zong ka theih tantan uh hong genpih thei in ah, platform hong pia in ah, tha hong pia thei hi ung cih tua hi in cin, Zogam Zolei Zomi a ding a ding peuhpeuh a kuakua tha pia ding cih pen ZDFI ngaihsutna le tupna khat hi in ah zong kei bangin lamen ing in, Tua dingin ah no kiu khat panin ah hong dingkhia na hih manun ah i gam i lei a dingin ah kalsuan khop nading lampi hong kihong mahmah ta hi ci-in ngaihsun ing in, Topa in ah meikuang lui dingte na hi uh zongin ah party sunga makai a gim a tawl, a khualzin a kuamah peuh, a video vai ahi zong, a Zoom vai ahi zong, a bang vai ahi zong, a vante khempeuh Topa in ah na gim na tawlnate khempeuh thupha hong pia hen la, i gam i lei ah, Kawlgam ah, Zogam ah nopna daihna hong tung ta hen ci-in ah tua teng tongkhum ning ei. Ka lungdam ei. Amen, amen. Zang nuam mahmah ei, Pu Mangpi. En a ban hong zopsak dingin ah Pu Suan Kim maw. Lungdam ei le, a naupang bel kai phial a, bangmah thei lo pen kai zongin ah, makaite na hun nong piak ka lungdam. Tuni ZNP vai hi zaw ih ciang na US News zong den ciang hun i ngah le gen ni na hi zong US News sang ZNP vai them cik Zomi National Party tua pen thupi sa kai manin ah, comment ai kei le ka muhna them hong gen nuam ing. Khatna, Nui-U Tawlanyi i cih hun sungah Chinland Government ci hong kipan in ah, tua mah in ah a tuamtuam affiliation ahi zong, vaihawm khopna zong tuamtuam om in tuate a daupai zawh loh ciangin ah Laiholh group te in ah Laiholh ci nuam lo, Lairam ci lo in ah Chinland Government hong ci in ah CC hong ci hi. Tua Nui-U Tawlanyi a damsuak hi in ah Khamtung bup pen Chinland Constitution CC in hong makaih suak hi leh Zomi i cih mun om nawn lo in ah Zomi i cih mun pen Lamka ahih kei leh Tulsa peuh a kituah ding hi. Kik thei in ah a kilehsiang ding ahi kei zong. Tu laitak dinmun pen tua Spring Revolution i cih ahih kei leh si a Khamtung bup liak ah Spring Revolution i cih sanga, Laiholh government a cih a hat hun pan a themcik tun hong kihei ding kithawi in ah, okay, New Chinland Congress, CC dang khat, Pu No Than Kapte makaihna nuai-ah CC dang khat party ang ding. Tua lo Zomi National Party cia nam nih hong om thei in tua pen minam min pua party Chin State ah Zogam ah nih om thei cih pen tua pen mipite in ah i pilvang ding le i san theih ding. Na khat peuhpeuh pen a hoih khempeuh zong kisang thei pah tuan lo. Mihing khat pen in ah i sansa khat pen laih ding haksa mahmah. Tua ciang haksatna tampi bel om inteh. Ahi zong ka gensa mah bangin ah khatvei gen pha leng. Nui-U Tawlanyi hun sungah a lauhuai khep penpen le naupangte a khem zo penpen Lairam Constitution. Lairam Constitution a pen a galkap pen CNF hi in ah, tua lo a dangte pen pangbel galkap hi. Tua pen Lairam Constitution pen tu-in ah 2025 December 28 a election kiteelna in ah themcik tua Lairam movement pen hong dawisak in ah amau hong hi nawn lo phot in tu-in ah New Chinland Congress Party, tua pen Pu No Than Kapte amau pawlpawlte in hong kipan in ah tua lo a mapang khawm ah ZNP, Zomi National Party cih hong pai kik nungsang hi pen bang hiam cih leh mihingte in ah diamond i ngah leh diamond lak ding hi a, diamond i zon laitakin ah kham, gold i ngah leh zong tua kham pen i lak kisam a, tua kham i deih laitakin kham a lem kei leh zong silver, sumngo khong i ngah leh zong tua i lak kisam hi. Tua ciangah mipi in ah gambup in ah i deih pen free and fair election, gambup a huam suak taktak a kiteelna kideih penpen hi in ah, a hiang tuate a baih lohna mun ah i ngah bangbang a hang in ah bang party om ta leh, bang makaihna om ta leh, Zomite pen bangbang leh Zomi ci nawn kei phot in, hemkhia phot ni cih hun om thei lo a mite in kithuak to ding hi in ah. Tun kenen America in ah Venezuela pen a gam sungah covert, a simthama sungah lut in ah, tua ciang a pualam ah Navy te a lom a lom a koih ahi ve. Tua in bang hiam cih leh US in ah drug zatui pau lam a Venezuela government pen communist le socialist te makaihna nuai pan a khel nuam maw? Ai ke drug taktak a vei maw? Ai ke le Nicolas Maduro a laihkhia nuam maw? Ahi kei a le US in ah Venezuela gam leitang hoih mahmahna sungah sum ngote la nuam maw? Tua pen kuaman kithei lo. A tungah a cover, a tunna, laibu tunna, laibu mai pen bel drug hi phot e, Trump i a koihkoih pen drug hi in, a hiang a taktak a sungtawngah US in a deih van tampi tak om Venezuela. Tua ciangah mipite lungkim khop dinga zong government kikhel thei. In, ka cih nopna bul a bel na peuhpeuh pen leitung i cih pen thumanna cihtakna pen mimal in i neih ding nambat khat thupi masa. A nihna i kim i pam ah bang gamtang koici kikalsuan i mite kikhel thei hi lo. Venezuela mite in tu laitak US tawh kizop ding lunggulh mahmah. A gam sung mite in deih, a yang makai dictator te in deih lo. Kawlgam in zong tua pen gam buppi in a democracy deih, a yang a pek ngam taktak Kawlte tawm mahmah in a tainta teng pek thapai. Tua ciang a sawtsawt ciang a tainta movement piang den kei ciang a tu in a kiteelna a man ahi zong a man kei zong, free ahi zong free lo ahi zong kiteelna a om limlim pen tua sungah Zomite mapan theihna khat hong kihon kik. A diakah ZNP cih party in license a ngah pen tua pen nambat khat lungdam huai. Mailamah i sep ding kei bang thupi ka sak, i pute zong om pha nawn kei in cin. Mailamah i sep theih ding thupi ka sak mahmah ung bang hiam cih leh Zomi National Party hong phal buang un. Tan 4, tan 8, tan 10 curriculum te sungah Zolai i guan kik zawh nading. Galkapte i makaih ahi a, USDP i makaih ahi a, NLD makaih ahi zong, kuakua makaih ahi zong tua pen Zolai curriculum te sungah, laisimbute sungah ginataka a kiguan kik nading. Zomite na English Mangpau thei ding, Kawlpau thei ding, Zopau thei ding, trilingual, pau nam thum ginataka pau thei ding. Pawlkhat in ah Mizo pau pau thei in ah lungkim mahmah, tua Mizo pau pen an tawkna kizang ahi ve. I zawn luat mana Mizoram ah an kitawi mana tua kithei hi bek in ah tua pen professional a kithei hi lo. Mizo pau i sanggamte pau hi in ah i naute pau ahi ve. Themcik hong pil zawk deuh man va tu in ah amau pau a hoih zaw tawh kibang bek hi in, i naute pau ahi ve. Paihte pau hoih hawm cih khawng pen Paihte pau pan a hoih a sak tengteng uh a lak khawm. Polite cih kammal pen Mizo pau ah kammal om ngiat lo ciang, aw, polite pen Paihte ah hoih a cih ciang hoih i mawk a, hawm a cih hawm khia, hoih hawm ci ni cia hoih hawm a bawl uh. Tua bang khat i naute pau pen tu laitaka Kawlgam zawng lo mahmah i cianga naute kiangah an tawk pau Mizo pau thei in ah tua pen pil kisa hi ve Zomite. Amau pau khawng pen pau thupi a ngaihsun kha hi lo. I pau pen pau thupi phot. Zomite in Zo pau, eima pau pen pau thupi nambat khat. A nambat nihna Kawlgam a om i cianga Kawlpau zong a thupi zaw kan taktak bel leitung universal language hi, the world class lingua franca hi. America, British, Mangkang bang i cih liang ngakngak Mikangte pau English pen, tua pen ei pau thum i theih ding. Tua lo Mizo pau i theih le tua pen a nengneng hi pan. Falam pau i theih le tua pen a nengneng hi pan. Pau thupi taktak pen Zo pau gina thei ding, Zolai gina thei ding. Tua khit ciang Kawl pau zong thei lel ding Kawlgam om i om leh. A nambat nihna English hi ding cih bang tua pen ZNP in mailamah kalsuanpih ding tua pen hoih sa mahmah ing. Tua lo mipite nong tua dingin ah mapang ding hi hang. A hangin ah, nina ka gen, na phawk ding uh, mipi in zong na teel ding uh ka deih ngaungau pen bang hiam cih leh, diamond i zon laitakin ah diamond i ngah kei leh tua lakah kham citak gold khawng om le zong tua pen lak ding hi. Gold le diamond om lo phial ahih leh zong, gentehna in rare earth om ahih leh zong tua pen i lak ding hi. Mipite in i deih penpen kizong hi in ah, i deih penpen i ngah loh ciangin i ngah penpen lak hun a tun hun om hi. Tangvalpi kum 30 zizongte bang hi leh a deih mahmah uh pen kum 23 pha dingin ah, a mel hoih dingin ah, buaih man dingin ah, buaih ngah khin dingin ah, nasep ngah dingin ah, a tawbo pian dingin ah, a awm zong hoih dingin ah, a mai zong tangsiat khawng dim lo ding cih pen tangvalpite zi deih hi. A hiang a tenpih taktak pen a ngah penpen tawh kiteng hi. Tua danin ah Zomite in zong i dinmunte ah i deih pen i deih hi a, a hiang i ngah pen zong i lak hun a tun zel kul hi. Tua ahih manin tuni-in ah ZNP ah i deih pen i ngah khit kei leh zong i ngah pen hoih taka Zomite deih bangci zat theih ding, i pau bangci kep theih ding, i lai bangci kipan kik thei ding, lai holh peuh sin lo dinga Pasian tun ah mang honsak ahi ve. CC government a cidam suak zenzen hi leh Tonzang ah lai holh hong kipan masa ding, tua khit ciangah Tedim ah a banban hong pai ding ahi ve. Ahi zong tun 2014 a Tedim ah CNF te liaison zum neu bek a hon ding pen kithuak lah mahmah hi ve Zomite in. Tua pen CC government sungah kankuat theih nading lampi a om ngiat lo ding hi napi in Pasian in na awi het lo. Zomite tampi tak galmai khawng hong paisak in ah, Zomite do ding pen Zomite mah CC government hong sawl kei in ah, eite hong kithatsaksak in ah, a hiang tua pen Pasian a awi loh ciang vua a sum uh, a pai uh, a mang a mangthang, sawm a khatte zong mangthang, a sum palai nasemte Aizawl khawngah hotel tung pan a kineih tawh, a kisawnkhia tawh, a kitakpi tawh bangteng a tuak uh tawm tuan lo. Bang hang? Pasian in a awi loh taktak ciang nak khempeuh piang khin tuan lo. Tua hi ciangah Pasian in pen khamtungah a diakah Zomite a tam pen hihna sungah lai holh sin liang ding pen Pasian in ngawi lo, kisamsa lo. Tua hanga tuni-in ah ZNP om hi cih i phawk ding tua US politic le US news tuamtuam i gen sangin ah tuni tua hun ahih manin tua teng hong gen nuam, ka gen nop tam zaizai peuhmah in ah, a hianga i pute in ah hun sawtsak kei ni ci a ciang tua pen minute 10 peuhmah pha in ci-in ah lungdam peuhmah hi. Lungdam mahmah ei, U Suan Kim, tha ngah mahmah ngei. Nang a vui cing takin mata Pasian thu tawh, leitung thu tawh, i mailam ding thu tawh, gentehna tuamtuam tawh hong gen cin, zaknop bek hi lo, bangci zah tel theih dinga, mipi tel theih dinga, tu laitak ngai mi 240 val hi tel theih dinga nong gen setset man lungdam maw. Mailamah ei Zomite i dinmun dan ding bang i mitkha hong bawl hanhan e maw. ZNP hong gualzo leh mailam unah bang dan a kalsuan to thei lai ding hiam mate. Bang huan ding e maw. Ei mite nah khatkhat koi mun koi mun a i om hangin ah i pan theihtheihna bang huan ding kikai, nung pan kikai lo ding e maw. Bang huan ding in ah tena na cih lai lam bang zong deihtaka hanciam ni ca ki-ukna lam panga zong a madawkte panpih siam ding in ah a madawkte in zong huai siam ding maw. Kei hing cia om teng tang lo ding cih mate tuate pawl. Mailam unah ei mi sungah tha khat le khat i kipiak dan le i kimakaih dante ah zong, i hanciam tek lai ding kisapnate tuamtuamte ah, khat le khat i kigente kingaih siam ding suak ve maw. Gennopna. Lungdam mahmah ei. Pu Thomas Piang, nang zong positive comment ci dia mate. Pu Suan Kim dan na zong tha ngah mahmah na Pasian thu tawh vek khempeuh mate. Nong huai kim ding zong lunggulh mahmah ngei. Hua hun lai cihte pawl tong pan kei leng. Ci ni le Pu Piang. Mingmai ngam man hi. Lungdam ei. Pu Thangpi. Ngai hithiat leng a nop hi na. Nang thusiam in ah, hun pia tangtang in ah, angtang ing ei. In tuni ZNP party tawh mate, party makaite, kuanglui dingte tawh hun khat ngah thei manin tua hun sia mahmah kawmkal ah tua angtang ing maw. Ei a gamdang a vel, hun lem thei zaw in amau lam pen, thauvui thautang huai ah hi mawk ahih manin ah, tua bang pipi kawmkal ah mate, minam itna tawh Zomi National Party ci ngiat in ah mate, luang le ban kham in ah a dinnate uh tua zahtakna pia masa nuam ing ei maw. In mai ah thu kigen tampi om in ah, a beisa i gensa zong tampi om in ah, thupi ka sa, ei Zomite i nuntak zia le i Zomi omzia, bang hang a Kawlgam sese ah va om kha hi a cih khawng, tua dan khawng a kigen tangthu khawng ka ngaihkhak, a ki-atna ka neih sunsun, muhkhak sunsun ka simkhakna zong Kawlgam tangthu paidan khawng a kigen khawng ka zak ciangin Zomite pen Kawlgam a bawlte mete, Kawlgam gam khat a suah theih nadinga a na kihel Zomite ih manin ah hih gam pen leitung khempeuh ah ei tawh kihel a gam, nation khat a kibawlna gam hi mawk ahih manin ah hih tungtawn in ah tulai takin ah i lungsim sungah Zomite in ah i lungsim puakzia ding i ngaihsutna themkhat sangsak ci ding hiam, ahih kei leh themkhat kingaihsun pha in ah tuni in ah ei zong Kawlgam a ding ah cian nampi khat ang teel Zomite hi lo i hiam cih khat bang ei a, a tawtaw lam mete, gentehna in ah mi tunga to kaikai ding nam hi kei hang, ei zong nampi khat hi hang cih lungsim, i lungsim sungah mete i letsak mahmah ding tua thupi sa ing. Tua pen bang hanga ci ka hiam cih leh Panglong Agreement ci tuni dong mete Kawlgam thu kigen leh tua lai-ah i pute letmat thu hi maw. Tua letmat thu na tungtawn a Kawlgam piang hi maw, ahih manin pen zan ma nana hih i lui tawh lama ci mai ni, tui tawh lama mukmulte dan khawnga minam khat tua dan ci hi lo in ei Kawlgam bawl, Kawlgam a piangsak ngiat, Kawlgam i bang ci ding ia, a nakat a am ngiat minam i hihnate a thak a i phawk ding tua thupi sa ing. Tua ciangin ah den a ZNP party lam pana ong thumnate uh zong thupi sa ing in, tua party bang ia a tup le gimte uh mete a genna uh ah Kawlpau tawh tua ci ba ci ci, tua genna uh ah mai lamah kei bang thupi ka sak ah ZNP i dinna bang hang hiam mete, i dinna pen, ZNP i dinna pen a Zomi, a Zogam, a Zomite i veina ahih manin ah a Kawlpau zong thupi mah ahi zongin ah hihte pen a kicing zaw mete, hihkhial kha ung cih niamnuamte om hi lo a maw. Hi sensen, hi setset a, i hihna, i din hihna, i paito setset ding. ZNP i dinna pen nasep ngah ni na, ahih kei leh kuang lui thei ziau ni cih tua bulphuhna hi lo a genna sate om mah bangin ah i minam a ding, i gam a ding ahih manin ah tuni in ah minam khat, gam khat i thupitna pen pau le ham tungah tampi tua tungah kinga ahih manin ah mai lamah a sep mah bangun a ding i pau le i kizoppih ahi zong a kizom kumpi i thanah tuamtuamte ahi zongin ah tuate ah i Zo pau, i Zo laite, i Zo puante dongin mete ung lapta, ung lapsang, ung laptoh semsem nang uh. Gen nuam ing maw, tua nu den a, a nihna a beisa kum 2024 July kha bei deuh kaih khop uh, 21, kum 2021 pa li July kha ma ciang in ah, man nai tu na sung panin ah a thei lo pi om ding ahi, data kan pen tua kha hawm sawn nuam ing maw, tua tawh ka hun zo ning ei ken. In ah hih ukna buluh hun sungin ah pan ko i ka san thautangpi tawh kikin sihsan bom le thautang kigawm a lam tuate a sik kha in ah mi san tua tak ciang tua bang a pen mi li hi in ah tua teng bang i gawm suk ciang mimal 55 pha maw. Tua tak ciangin ah Hih kipawlna neuneu ci mai ni, kipawlna tuamtuam a om sungin ah, a omna sung panin ah, PDF Zoland panin ah mi 27. Tua ciang ZRA EC panin ah a si pen mi 18. CDF Tonzang panin ah mi 13. Tua ciang CDF Sizang panin ah si 11. SR6 ci hiam aw, tua, including former Zomi PDF a kici panin ah mi kua, PDA panin mi thum, PDF KKG panin mi 10, a vekpi a gawm 10, ka gawm khelh kei leh 91 ci bang. Hih teng bang tuat hi leng pen za val hi mawk e. I minam sungah tua hun om sungah i suk, i sanggamte, i behte, i khuapihte, i tu, i ta, i sanggamte. Tu hi in ah, tuni in ah, hih lam tawntawn lai leng koi tan i tung tam, bangzah i sih beh tam. Tua pen nungkum July kha ma deuh ciang ka kaihkhop uh hi. Tua ahih ciangin tuni in ah a kisem thei veve, ei a diakin ah, a Kawlte ni khatin 100 a sih sangin ah, ei mi khat i sih pen ei a dingin na zaw e, kisum zaw e, ei Zomite a dingin ah. Tua ahih manin ah i ngaihsut phat mahmah ding. Tua ahih manin tuni in ah, den in ah, Pu Suan Kim in ah tampi gen khin in ah, i lungsim ahi zong, i ngaihsutna, i veina ahi zong, na i sakna ahi man ahi zong in ah, tuate khatvei ngaihsun pha, lungngai pha in ah, koi lampi tawn le ei a hoih hiam Zomite a dingin cih tua i ngaihsut phat ding Zomite in ah tua lunggulh mahmah ing cih, tua teng hong gen hi ning ei. Pu Thangpi, lungdam. Lungdam mahmah ei, Pu Thomas, nang research tampi tak na bawl cin maw, ken ei mite na veina kilangsang ei. Kawlgam ah tulaitak i thuaknate bangci, a data tawh a malzah tawh hong gen le cin tua bang zong hong hawm le cin hoih in cei mate, i group ah i na khan mipi muh theih ding zong khah le ang. Neng khat den na lai hong ciak pian in ah, Kawlgam pan a Pu Peng in thu hong gen phial le bang e. Den a Pu Chairman Pu khat tang in wifi vai gen ei ciang a, ei wifi vai hong neng khat gen kik leuleng hoih, leuleng hoih ding hiam ci zek tak zen phial. En ahi zong en a tamzaw bel kiza maw. En lungdam mahmah, ZNP thapiak dan pen thupi sa ing maw, tua khit ciang ei mite kipumkhat ding a thupitna ci ni. En mailam hun ah, koici kalsuan leng hoih ding hiam ci a khat le khat thai kipiaknate thupi sa ing maw. En a ban a pai ni in ah Pu Sawm Lian, en amah, ZNP positive comment maw, thapiakna tuamtuam gen nop bangbang genna hun hong pia ni ei. Ai ve, lungdam ei, Chairman Pu. Tuni tak ZNP party pan kuang lui dingte ahi zongin ah, makaite tawh holim khopna nei thei i deih bang lian hi lo in mah tawh. I lungkim khop zah ngai hi manin ah lungkim huai sa ing ei. Gen sa mah bangin ah, a diakin tua Bulang genna panin ah ka thangah mate comment hong pia ding hi leng. Chin pi ni a minam 53 om in ah i kicihcih sam hangin ah, kumpi, Kawl kumpi in ah ziza vuan zi hong pia ding hi leh 53 pia ding hiam a cin pen ka lungsim khoih peuhmah e maw. Tua hi in ah, tuate pawl ngaihsun thei leng pen maw, tua Zomi mah tawh i vekpi in ah i din khop ding pen thupi ahihna phawk ing. Tua ciang Pu Suan Kim hong gentehna bel manpha mate. I deih mahmah pen kham mate, kham ci ni in ah diamond hi in ah, diamond hi in cin. Ahi zongin ah tu laitak pen diamond ngah nading pen a lampi om pha lo suak in ah, sum ngo ciang i mat theih leh zong ei a dia hamphatna maw, tua khat hi in cin. Gentehna hoih mahmah hong pia Pu Suan Kim tawh zong lungdam ing in ah, dena President Pu in ah, ZNP President Pu in ah, mailam ah thu gen toto ni, kithusa toto ni hong cih zong thupi sa ing, mailam ah amah tawh zong kithuah toto thei ding lamen ing. Tua ciangin ah ZNP party tuni takin ka muh thakna khat hong gen, hong comment pak nuam ing in ah, Hih tengah Pu Do Cin te ahi leh maw taw, te zong in ah Pu Khai Pi te i theihsa vive hi. Tua lo Pu Sawm No bang kei dia ka muh zawh, ka muh loh pen a kum 20 val bang hi ta ding maw, sawt peuhmah ta ci ziau ni in ah, ko pen ka zite uh lawi bawl tuak hi in ah, amau Laitui background hi in ah, Laitui khua i cih pen Zogam a ding in ah Tedim zom a khua tam khua lian pen hi ziau maw. Tua hi in ah tua pan bang a a mang din theih pen angtang ngaungau ing. Tua khit ciangin ah Bulang mahmah zong mate, Saizang ZNP party panin ah Saizang kampau kengkeng khawi zak ciang maw, tua zak nopsa ing kei bang maw, thupi sa ing. ZNP party makaite mate gel siam uh sa ing. Tua khit ciangin ah Pu Erit i General Secretary Pu bang zong hong pau, hong pai, hong pau thei leh amah bang suangpi pan ci leh hong khuano pau, hong pau kei zong in ah khuano pau nam pan a hong pai ci dan hi in ah, bangbang zong ZNP makaite pen gel siam, Pasian in makaih mahmah sa ing. Zomi sung mate hi dan in ah hong huai siam leh hun tomno sung ah maw taw, hi zah dong a hong huai siam makai i neih pen hampha kisa ing. In ah ZNP lawhcing in ah mate, Pasian in hong gualzawhna hong musak ngiat ta hen cih tua tuni tua teng gen ning ei. Lungdam ei Pu Thangpi. Lungdam mahmah ei Pu Sawm Lian. Thupiaknate tha ngah mahmah ngei. En amau cihtaka bel nidanga kammal i zat dawi vang kal khat veivei hi lai maw, a lam la khat veivei lauhuai, lam la khat veivei lauhuai. Amau sepna ZNP tuang hong kah thakte minam a veina uh kilang deuh sang maw taw. Taka hun la pe ding, tua ciang kim le lam la phut ding cih thei gige a tha sante ta lungke vet lo ang pang uh i mena amau mahmah mate. Thupi sang ia ting. En mai lo na i biak Pasian ah thupha hong pia in la, hong phung cing in ah hong khang semsem nading maw taw, tua zong gen phapha lai ang ei. In ah, tawp nading in ah ci ni maw taw, i hun zong paipai tai teh Pu Khat Thang chairman pu in ah nang zong bel tampi tak gen khin sam cin. Hi zong in ah, tawp nading in nang a khupna, a patna le a khupna hi maw khin cin maw. A tawp nading bel a ZNP tawh kisai positive comment ci ni. En tua nang gen nop teng gen in tua khit ciang i hunte hial bawl leng maw taw. Tuni tak. Lungdam ei le, tuni pen ZNP vai ngiat a tamzaw kigen in ah tha ngah huai mahmah ci ni maw. In pawlkhat in ah tutung i Myanmar election ah i mitmel khiat nei lo ding hi ci a negative view vive tawh a gen zong tampi tak om maw. In pawlkhatte in ah, party sunga nidang Zomi party makai lui pawlkhat man zong, 2008 အခြေခံဥပဒေ tel lopi a, manawt gawp khawng ki-om hiam, minam sungah party thak cih khawng a ci khawng om in, bangbang hi ta leh, party thak i ci a party lui i ci zong a kikhenkhen ding hun hi kei in ah, party lui ten zong 2008 အခြေခံဥပဒေ zui ma me kuang na lui khin uh in ah kum 5 bang zong lawhcinna hi ciang khat kingah to, tuate maban mah zong tu-in ah party thak i cihte in ah a kizom to ci ni maw. Tua hi in ah a kuakua in ah 2008 အခြေခံဥပဒေ mah zong zui a a kihih, NLD mah man zong 2008 အခြေခံဥပဒေ mah zui in ah, 2012 cia phiat ရွေးကောက်ပွဲ panin ah 2015 ရွေးကောက်ပွဲ a hong lut uh ciang hong lawhcing gawp in, အခြေခံဥပဒေ sunga 261 a kici, ပုဒ်မ 261 sunga teng bang hi leh a diakin ah ပြည်နယ်ဝန်ကြီးချုပ် dingte pen သမ္မတ in ah teel ding in ah ama hoihsak bang pia ding hi cih khat. Bang pen NLD te in ah a sui ang phuaih zawh uh ciangin ah limlet mahmah bilbel uh in အခြေခံဥပဒေ bang a khel nuam taktak uh hi leh a tua hun ah သမ္မတ i power tawh ရခိုင် bang gentehna in tua ahih kei leh, Chin State bang ci mai ni maw. In Aung San Suu Kyi ahi hi a, U Thein Kyaw i ci a, president sem peuhpeuh in ah a piak ziau thei e. Tayinta party sung pan a a lawhcing khat maw. A hiang pia het lo bilbel in ah, 2006 အခြေခံ, 2008 အခြေခံ ဥပဒေ a, 261 pen limlet mahmah bilbel in NLD party mah lawhsam dekdek phialpi Yakhai a bang maw. Tua pen NLD party mah usap in pia tentan cih khong maw. Tua hin bangbang i ci zong ah election tu ciangciang pen 2010 a kipan in ah, 2008 constitution dungzui mah a pai toto pen tampi tak mah zong ahi ciang khat hong tung dektak hi in. Tuna 2025 hi tan. Tu tung ngawngaw ciang ah kiteelna hong om kik ding suak in ah, bangbang hi leh hih kiteelna hong om hang in ah, khatna kiteel zawh ciang ah အာဏာရှင် စနစ် a kici, mah tawh, hih galkap thuneihna bek tawh, khat i thuneihna bek tawh ki-ukna pen a songtat ding hi photphot hi maw, a thu in. En, Hlutdaw hong piang ding, Hlutdaw sung pana upadi lam tawh kisai tangmite in ah hong bawl ding, Hlutdaw pana thuneihna nam khat hong om ding. Tua khit ciang ah အစိုးရte i thuneihna tawh, tua khit ciang ah တရားစီရင်ရေး zong a hoih thei pen a hong pian nading a kihanciam ding hi in ah, အစိုးရသုံးရပ် cih pen hih kiteel khit ciang a hong om ding ahih ciang ah phattuamna pen kiteelna tungtawnin a tawm a tam hong om hamtang veve sam ding suak ahih ciang ah, tua sungah zong den a lawmte gen khit om sa mah bangin ah, Kawlgam phuh lai-a zong Zomite in ah Panglong Agreement sungah sai a na thu ngeu sam i ciang a, hih kiteelna a om khempeuh ah zong Zomi min tawh kihel toto a i om kiukiau pen nak hoih mahmah le nak manphat mahmah hi. Mah tawh kihel kei peuhmah leng a Zomi cih zong, ပြည်ထောင်စု မြန်မာ နိုင်ငံတော် cih hong piankhiat nading a hong kihemkhiakhia ding, hong kimangngilh mai ding dinmun ah zong om thei, hong kinawlkhin khemang ding dinmun ah zong om thei kim lai. Tua ci het lo in ah, hih bangin ah နိုင်ငံရေး ka sa theih nading in ah နိုင်ငံရေး party hong om sim in ah Zomi cih pen a hunhun in ah kihel toto kiaukiau hi. Tua pen lungdam huai mahmah hi lo hiam, manpha mahmah hi lo hiam maw? Hanciampih ni. Leitung mun tuamtuam panin ah tutung Kawlgam pumpi tawh kisai in ah buaina tuamtuam, ciaphian vai ahi zongin ah, pressure tuamtuam om hi mah ta se leh, election pen bel gam khat kumpi ahihna tawh ut leng ut kei leng hong piangto limliam ding dinmun ah om hi maw? Bangbang i ci zong a, i deih a i deih kei zong hong piangto limliam ding dinmun ah om in ah, tua sungah Zomite in ah bangci a mun le mual siksan ding khat ngah thei a, i minam vai zop theih ding dinmun ah a tung suak i ciang ah lungdam mahmah hang. Mapang MP sem dingte ahi zongin ah ZNP CEC sungah makaipite, CEC member-te Topa in ah hong zatsak ngiat hen la, thupha hong pia hen la, mah tawh Pasian upna muanna tawh kalsuan to leng, hun khat ni ciang ah i tup i sawm Zomite i zingvai, Zomite man hawm a, suahtakna ngah a, ei le ei ki-uk a, mah tawh Zomi ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ရ အထူးဒေသ cih panin ah Zomi ပြည်နယ် cih ciang dinmun ciang dong bang tungto a i kalsuan toh ding pen i maban hong hi ding hi mate. Tua dingin ah Zogam a om naupang, gam sunga om thautawi nungak tangval a kuakua in ah i ngimna, i tup, i deihna pen Zomite khuasuah ding, Zomite nopsak ding, Zomite suahtak ding cih vive ahih ciangin ah hanciam in ah na sem khawm to leng hoih mahmah ding hi. I MP dingte phungvuh ni, tha pia ni. Tua ciangin ah nu le pa a kuamah ciatin zong hanciam in ah tutung election ah vote piak sawm hamtang ni. Ei vote te hangin ah i gam sungah ei le ei ki-ukna khat hong piang zo ding, ei le ei mah kithapiakna, ei le ei mah kimakaihna khat piang zo ding dinmun a om ahih ciangin ah, nu le pa u le naute in ah vote khiat ding pen hamsa mah ta se leh hamtang ngaihsut in ah hanciam in tha pia ni ci-in ah gamdang om ZDFI panin ah hong hanthawn nuam ung maw. Tua hi leh den a ciamnuihna tawh a kibat phial hang i wifi te zong hoih mai ding maw. Free wifi bang ZNP ten hong vaihawmsak zo ding hi, Zogam khuakim. Lanpan settuai i cih sungah kihel in ah lampi hoih ding, settuai hoih ding, tua hi leh pen minam pen a kikhangto lian hi maw. A dang tengin pen automatic a hong zui hi. Kongzing lampite bang i puah ciang khuakim a mawtaw bang tung leh a tua mawtawte i nawkna khua khempeuh pen automatic a lulua khangto ziau hi ei maw. Puahpuah zunzun cih bang zong kisam lo zah dong phialin mawtawte tungin ah, tua ciang phone line te hoih ding, wifi te hoih leh kikhangto hanhan ding cih bang dan hi in, tuate pawl MP te zong gen pah ziahziah matawi. Ko tua kisam uh ngei, hong vote nu ngei, nong ngah vua leh tua bang hihsak pah vua uh ci-in ah maingal taka i sawl ziahziah ngam ding. MP dingin ah hong kithawite tha pia-in ah i mi i sate mah, Zomite mah ei deihna hong sepsak dingin sawl ni, tua i sawl theih nadingin ah vote pia ni ci-in ah tuni tak kihanthawn nuam hi ing ei. Lungdam mahmah ei le, Topa'n mimal khempeuh, a za ngai khempeuh thupha hong pia hen aw. Lungdam mahmah ei, zak nuam mahmah ei, Pu Khat Thang. En, i hunte zong hong, a nunung lam hong hi pian ta nia, ZNP Vice President Pu Do Cin in ah minute 3 minute 4 hun la nuam lai ing cih mah in ah, lungdam mahmah, hong tutpih tentan lai te maw. En, na video nong hon a, na aw kizak kei ding leh na aw bek tawh gen ziau le cin zong lem lel in cei, Pu Do Cin. Lungdam ei le, a nanung pen a tuni Zoom hong kah teng le, hih thugenna a ngai kha khempeuh, mipi khempeuh Zomi bup tungah kong vaikhak nop thu khat hong gen nuam hi. A hang hiam cih leh tawlanzi i kipat tungin ah, Wanthan khempeuh CDM lut ding, sang hong lo ding ci-in ah, CC te makaih hun laitakin ah, tua teng i thuak kha a, i Zogam in ah, tua thu mang in ah en i sang hong lo CDM tampi tak kilut kha. A hiang amau hong khem in ah, amau na hong sang naupang a tamna penpen Halkha hong hi. Tua mah bangin ah tun kitelna nawngkaisak ding ci-in ah amau a kam uh tawh hong gengen in, a hiang amau khuapi sung Halkha pen sukhaksak sawm vet lo in ah kumpi tawh kiciamna bawl in, khuapi kem ding, Halkha khuapi kem ding ci-in ah ei teng hong nawngkaisaksak in ah, ei lam teng hong nawngkaisaksak. Ei Zomi tenna teng a pi ta bang teng, tu tan pen na galtaina Sawbual Singgial Zomi tenna galtaisak in, tua lo pen galtai kha la nge amau sia mah min. A le pan chang khawng a upe khawng la galtai mahmah om lo. Tuate khawng mipi na ngaihsun in ah, tutung in ah hong khemkhemte, hong upcik sawmte, thau tawh hong upcik sawm, Zogam hong nawngkaisak. En khat bek zong amau gamah nawngkaisak lo. Tua tak ciangin ah Hlutdaw tawh amau NCC tawh, NCCP tui tawh amau hong upcip sawm. Tua pen Pasian a hun lapin hong phawksak in ah, ma thuneihna zona i neih nading, ei teng mah kikum khawm liailiai a, Zogam ah ziangvai i hawmkhop theih nading ah, mipi cih tak ciang mun dang a ten pia thei lo ding, Tedim khua sung, Khaikam khua sung a mite mahmah in ah hanciam a hih i ngaihsut ding hong kitheisak nuam ing ci tua thu vaikhakna hong gen phapha nuam ing ei, lungdam mahmah ei. Chairman pu tungah zong lungdam ei. Tua teng hi.